sibenaken baktinta i bas minggu enda. Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Bapa, sebab igejap kami lias ras perkuah ateNdu nandangi kami. Enggo ka kami banci pulung i rumahNdu si badia enda guna kebaktin kami i bas wari Minggu enda, Bapa. Bapa si ni Surga, Kam dage si nemani kami i bas pelaksanan kebaktin enda, Bapa, gelah banci erdalan alu mehuli, Bapa. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami kerna pertua kami si ertugas sebagai liturgis, Bapa. Kam si masu-masu ia, Kam si ngajari ia, gelah banci idalankenna tugasna sebagai liturgis. Gelah arah ia pe gelarNdu terpuji, Bapa. Bapa si ni Surga, bage pe pendeta kami, si nehken kata kebenarenNdu i bas kebaktin kami minggu enda, Bapa. Kam si masu-masu ia, Kam si ngajari ia, bage pe Kam si nguasai ia, gelah i bas ia ngenehken kata kebenarenNdu, banci angkai kami ras nambah-nambah pemeteh kami kerna kataNdu, Bapa. Bage pe kami kerina si muat bagin i bas kebaktin minggu enda, Kam si masu-masu kami, Bapa. Endesken kami kebaktin kami enda pemena nari, pertengahan, bage pe kari pendungina. Reh kami arah AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Shalom. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo Minggu tanggal 18 Oktober 2020. Berita-berita si pemena, rapat koordinasi. I bas wari Sabtu, tanggal 24 Oktober 2020, ilakoken rapat koordinasi alu metode Zoom meeting, ibenaken pukul 10.30 WIB. E maka arah momo enda itenahken kami kita kerina pengurus kategorial tingkat runggun, Mamre, Moria, Permata, KAKR, Saitun, pengurus PJJ sektor Selasa 1 seh ku Kamis 4, TK Efrata, tim verifikasi, ras pendeta, pertua diaken emeritus, GBKP Runggun kilometer 4, Padang Bulan Medan, guna ngikuti rapat enda. Si peduaken berita diakonia, Lita Beru Sitepu, sektor Selasa 3, opname i Rumah Sakit Siloam. Johanna Beru Tarigan, sektor Selasa 4, pemulihen i rumah. Ertoto kita gelah kekelengenta enda lampas madan. Si peteluken, kebaktin i gereja GBKP kilometer 4 ibenaken mulihi i bas tanggal 1 November 2020. Guna kelengkapen pelaksanaan kebaktin enda, si pepayo arah video sosialisasi simulasi kebaktin. Si bage momo, berita selengkapna banci sinen arah WA PJJ-nta. Mejuah-juah senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Dibata nepa dilaki ras diberu, duana ia idilo guna ndemi dingen pekena-kena doni enda. Diberu e me si jadi nande i bas jabu, si igelari Moria i tengah-tengah GBKP. Ia me ingan tertande man isi jabu, bage pe gereja ras masyarakat. Moria muat bagin i bas dahin persadan, pelayanan, bage pe ras kesaksin arah kengasupen si enggo ialokenna i bas Dibata nari. Mari kita bengket ku bas kebaktin enda alu dem kehamaten man Dibata. Perpulungen Tuhan, mari ras kita kerina tedis. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 321, siendeken ayat si pemena saja. Gelar Dibata Bapa si jadiken langit ras doni. I bas gelar Jesus Kristus si enggo nehken kekelengenNa alu nebusi doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpengasup manusia nggeluh sikeleng-kelengen. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Ukurkenlah mbages-mbages ope denga idalankenndu, maka kai pe si ilakokenndu tuhu mehuli jadina. Kuan-kuanen 4 ayat 26. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden GBKP nomor 308, bagin si pemena. Puji Tuhan, haleluya. Wari enda wari Dibata. Pulung kita kerina jenda, rende nambah muji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Pujin man Dibata si perdiateken kegeluhen manusia. Dibata enggo milih manusia nehken sura-surana nandangi doni enda. E me si erbahanca kita meherga. Erkiteken si e sisehken puji-pujinta man Dibata. Tendingku muji Kam, Tuhan, meriah ukurku perbahan Kam penebusku. Sabap enggo ingetNa aku kawanNa si meteruk, genduari nari kerina kalak ngataken maka aku sangap. Sabap Dibata si Mada Kuasa ncidahken perbahanenNa man bandu, Badia me gelarna. Icidahkenna perkuah atena man bangku si erkemalangen man bana. Icidahkenna kuasana alu perbahanen tanna, janah iambatina gelah ola seh sura-sura kalak si meganjang ukurna. Ingetna padan si enggo ibahanna ras nini-niningku, janah reh ia nampati aku kawanna. Sipuji Tuhan, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 395, bagin si pemena. Sipujilah Tuhanta e, Dibatanta si erkuasa. La ersibar kuasana, liasna enggo tetap. Marilah kita kerina sipuji Tuhan bas geluhta, beling kekelengenNa banta kerina segedang geluhta. Turang ras senina, Dibatanta e bagi nande ingan anak-anakna tertande. Ipekena-kenana dingen iteguna kita i bas ndalani geluh enda. Keleng atena la ersibar, gia anak-anakna la ngantusi ia. Ia me ingan tertande, ingan ndatken keleng ate dingen pergegeh. Biak e enggo isuanken Dibata i bas nandenta i bas jabu. Kuga nge siidah pengergan ras keleng ateta nandangi Dibata si reh bagi nande i bas geluhta? Si bengketi paksa teneng. Kuga nge siidah pengergan ras keleng ateta nandangi nande si enggo ijujurken Dibata i bas geluhta? Si bengketi ka paksa teneng. Marilah siakuken dosa ras kelepakenta i lebe-lebe Dibata. O Tuhan, megati kami ngukuri diri kami saja. Kami lupa notoken ras ngergai nande i tengah-tengah jabu. O Tuhan, alemi min kami. O Tuhan, megati la kupakeken pendilondu selaku nande i bas geluhku, e maka mekuah min atendu kempak aku, sampati min aku. Si bengketi paksa teneng. Siakuken salah lepakta alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 362, bagin si pemena ras si peteluken. Perpulungen tedis, berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina kita si ngakuken dosanta. Aku me Dibatandu si milih ras si ndilo kam guna jadi nande, dingen si mereken nande man bandu guna iergaindu i bas geluhndu. Kupegegehi kam, kualemi salah ras lepakndu, ernalemlah man bangku. Sidahi dingen sipuji Tuhan, si enggo ngalemi dosanta arah Kitab Ende-enden nomor 391, bagin si pemena. Alem dosangku, mengkelat megara, isarikenndu menjadi bentar. Kam kap erbanca geluh meherga, ku kejap tuhu kelengndu simpar. Tendingku arsurat janah nambah, kupakeken mepeda. Kam kap Dibata, Bapa si perkuah, bas kepkepenndu min aku gelah. Perpulungen kundul. Seh kita ku bas bagin ngoge Kata Dibata, bagin si pemena, enda ibuat i bas kitab Titus, bindu 2, ayat 3 seh 5. Titus 2 ayat 3 seh 5, bagenda nina kata pustaka. Bage pe kataken man diberu-diberu si enggo metua, gelah bersih lagu langkahna bagi arusna. La banci ia ncukuraki kalak si deban, bage pe la banci nagih minem anggur. Ia arus ngajarken si mehuli. Ngajari diberu si nguda denga gelah keleng atena perbulangenna ras anak-anakna. Gelah ngasup ia ngkuasai dirina dingen nggeluh badia, gelah beluh ia ngaturken jabuna dingen jadi ndehara si patuh man perbulangenna. Gelah alu bage ise pe la ncukuraki berita si rehna i bas Dibata nari. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Guna ngaloken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Terpujilah Kam, Dibata Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur pe kami man baNdu i bas jam paksa enda, ibereken Tuhan man kami kesempaten muji permuliaken Tuhan arah kebaktin minggu kami. Bage pe, i bas kesempaten enda enggo ersikap kami megiken kataNdu. Kam dage si ngerana arah kemahenNdu, ersepuhlah babah kemahen Tuhan, nehken sura-sura Tuhan. Man perpulungenNdu pe kerinana i ja pe ringan i bas paksa enda, kuasai pusuh ras perukurna alu kuasa Kesah Si Badia, Kam si pepankenca kataNdu e Tuhan, gelah nambahi pengangkan, pengertin, kiniteken, bage pe ngasup makekenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami enggo sikap megikenca i bas Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas minggu enda ibuat erpalasken Kitab Masmur, bindu 131, ayat 1 seh 3. Katana bagenda, Ernalem man Tuhan, Masmur Daud. O Tuhan, aku la meganjang rukur, la megombang pe, la kuayaki perkara-perkara si mbelin, ntah pe perkara-perkara si metahatsa kuakap. Tapi enggo puas dingen dame pe kuakap, bali ras sekalak anak, dame iakapna i bas ampun nandena. Bage me pe damena pusuhku. O Israel, ernalemlah man Tuhan, genduari nari seh rasa lalap. I jenda sehna. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, minggu enda igelari Minggu Moria. I bas minggu enda isingetken me man banta, kuga sekalak nande si tuhu-tuhu mbelin kal pengarapen kempaksa, mbelin kal tanggung jabap sekalak nande, gelah anak-anak jabu e ndatken kedamen, keriahen, kemalemen ate. Megati pe ikataken, seorang ibu adalah tiang doa dalam keluarga. Nande, i bas kita kalak Karo, ingan tertande. Jadi, alu ngidah kerna bage belinna pengarapen dingen tanggung jabap nandangi nande, tentuna sekalak nande arus paguh i bas ndalani kegeluhen enda. Lit pernah kejadin, enda kejadinna ibegi kami ka nge i bas teman nari dah kam. Lit sekali jadi, iayak-ayak polisi penjahat. Erkiteken ia enggo buronen ntah kai gia kasusna. I bas sada perkebunen, sebab ku je kiam penjahat enda ndai, iayak-ayak, iayak-ayak polisi ndai, lit datna kesempaten perban enda enggo ndekah buronen, itembakna me penjahat enda ndai, tembak polisi. Bage tertembak penjahat enda ndai dah kam, nderkuh ia. "Nande," nina, nderkuh. E maka seh polisi ndai. "Kalak Karo kam," nina polisi ndai, rembang ka polisi enda ndai pe kalak Karo. "Ue," nina, "iyo, kugae," nina. Ate kami ngatakenca, endam, ntah kita pe ndalani si bagenda rupana, tupung kita lit i bas kiniseran, tah lit si mesuinta, ntah ndehereng kita dah kam. Kuakap rata-rata nge kalak erbelas, apega kita kalak Karo. Nande, nande ninta labo pernah sibelasken. Bagi rusur kukataken, kami pe bas jabu kami, megati tah lit si mesuiku bage dah kam. Tah ndehereng aku bage, nande, nande ningku. Rah nina Nora, isingahi ia to, nina. Labo kin tertempah-tempahken, labo ka banci lit si mesuinta ndehereng kita, Nora, Nora ningen lang. Spontan kin ia, spontan. Erkiteken kai, nande ningen e dah kam, terlebih-lebih siwah bulan kapndu kita i bas bertinna, bage pe nande ningen e, man bana me kita ernalem. Ibu tempat kita bergantung. Ibu yang membesarkan kita. Ibu yang mengasuh kita. Ibu yang membentuk kita. Jadi kedekatan itu sudah terbangun dari sejak dalam kandungan. E maka dah kam payo nge ndehereng kita bage nande nge si lebuh. E maka sue ras tema i bas minggu enda, nande si mereken kedamen. Johannes Calvin pe arah pengajarenna lit ikatakenna, gereja itu adalah bagaikan ibu, bagaikan seorang ibu yang menyusui anak-anaknya, yang memberikan asupan gizi, yang membuat anak-anaknya, membuat jemaat itu menjadi kuat dan kokoh dalam menghadapi segala tantangan, pergumulan dalam hidupnya. Gereja itu bagaikan seorang ibu yang mengasuh, merawat, melindungi, mengorbankan dirinya untuk anak-anaknya. Igambarkenna desken sekalak nande. Bage ka pe teridah arah kata Dibata si nialoken kita. Kuga Raja Daud. Kuga Raja Daud arah Masmurna enda, ia ernalem man Tuhan. I bas ayat 2 tangkas kal ndai iturikenna. Tapi enggo puas dingen dame pe kuakap. Bali ras sekalak anak, dame iakapna i bas ampun nandena. Dibata e iandingkenna desken sekalak nande. Aku, nina Daud, desken sekalak danak-danak si gara-gara denga. Enggo puas dingen dame pe kuakap. Bali ras sekalak anak, dame iakapna i bas ampun nandena, bage pe, bage me pe damena pusuhku. Jadi, kai ate Daud ngatakenca senina ras turang? I bas kerina kecibal kegeluhen enda, marilah, ernalemlah man Tuhan. E maka nina ndai Raja Daud, "La kuayaki perkara-perkara si mbelin, ntah pe perkara-perkara si metahatsa kuakap." Kai ate Raja Daud ngatakenca ngidah bage buena perbeben, tantangen, rungga-rungga i bas kegeluhen enda si man alanken, la kita ngasup senina ras turang ngukurisa, terlebih-lebih i bas paksa enda pe. Kita tidak sanggup memikirkan kapan berakhirnya tentang pandemi COVID-19 ini. Kita tidak bisa membayangkan dan memikirkan secara tuntas, secara konkret, bagaimana, upaya apa yang bisa kita lakukan supaya terhindar daripada yang namanya COVID-19 ini. Dan juga, ketika ada orang yang terpapar, bagaimana ini? Kecemasan, tekanan mental, secara psikologis. E maka Raja Daud, "La kuayaki perkara-perkara si mbelin, ntah perkara-perkara si metahatsa kuakap. Itu semuanya membuang energi. Aku akan melakukan sesuai dengan kemampuanku. Di luar itu, aku hanyalah manusia yang terbatas. Aku hanya manusia yang terbatas. Aku tidak sanggup memikirkan perkara-perkara yang melebihi daripada kemampuanku. Untuk itu, aku berserah kepada Tuhan saja. E maka dah kam, arah Mazmur Daud enda, kita iajuk. Kita iajuk, gelah ngerembakken kegeluhenta man Tuhan. E maka man sekalak nande pe, i bas ia ngalaken perbulangen, i bas ia ngalaken anak-anak, mbabai anak-anak guna ernalem man Tuhan, la terukuri kita e, la terjaka kita e, e maka Raja Daud, ernalem aku man Tuhan, erpengendes aku man Tuhan. Jadi, rikutken kata Dibata si ialoken kita i bas minggu enda si pemena. Si pemena. Dibata desken sekalak nande si mereken kedamen man anak-anakna. Jadi mari senina ras turang, i bas kerina kecibalta, lit me enda paksana. Si pengadilah mbiar, si pengadilah aru ate, endesken kerina man Tuhan, la terjaga kita. Banci saja i bas kegeluhen enda kita kecewa, mbiar, aru ate, bage pe tersungkun-sungkun lalap pusuhta, uga pagi enda jadina, uga enda pagi jadina. I bas pandemi enda enggo nterem kalak lanai teneng, lanai dame, aru, mbiar. Mari. Raja Daud, ijadikenna dirina desken danak-danak si gara-gara denga. Ernalem ia man Tuhan, jenari enggo dame iakapna, enggo malem atena, teneng kal ia, sebab keleng kal ate Dibata aku. La nge kapndu enda nge si perlu i bas masa-masa pandemi enda. Adina pulah kita i bas kebiaren, aru ate, stres tah depresi, imun tubuhta pe begegeh. Endam. Jadi, senina ras turang, Dibata desken sekalak nande si mereken kedamen man anak-anakna. Si peduaken, jenari adi Raja Daud enggo nggambarken Dibata e mereken kemalemen ate, kedamen nandangi anak-anakna, tentuna rikutken minggu enda minggu Moria, enda pe jadi perenungen ka nge enda man Moria. Si peduaken, enggo nge kam, nande kami, mereken kedamen man anak-anak jabundu, man perbulangen, man anak-anak. Ndai tangkas ituriken arah pengogenta Titus, enda pengajaren Rasul Paulus man Titus, Titus si nampati meritaken Berita Si Meriah i Pulau Kreta. Jadi Paulus ibekalina Titus gelah iajarkenna enda man perpulungen i Pulau Kreta. I bas ogen enda ndai secara khusus iangkat erkiteken enda Minggu Moria, e me pedah nandangi diberu-diberu. Tangkas jenda ituriken. Bage pe kataken man diberu-diberu si enggo metua. Engkai makana ikataken khusus man diberu-diberu si enggo metua? Erkiteken bagenda, i bas konteks Israel, mbelin kal tanggung jabap kalak si enggo metua. I bas kalak Israel, rikutken budayana pe, bage ka nge pe i bas budayanta kalak Asia secara umum, senior dan junior. Senior harus menjadi teladan, harus jadi usihen man juniorna. Junior enghamati seniorna. E maka dah kam sada tantangen mbelin nge man kalak Asia, kita pe kalak Karo bage. Kalak si nguda denga ngajarken kalak si enggo metua. E maka kalak si metua pe agak metahat akapna ngaloken dikune ia iajarken tah pe ipersingeti kalak si ngudan asa ia, e pe jadi tantangen. E kap si jadi persoalan ningen e. Uga adi senior la jadi usihen, jadi i jenda me junior ndai terbeluh encibalken diri mehamat man senior. Jadi i jenda pe perlu, aminna pe ndai ikataken Bage pe kataken man diberu-diberu si enggo metua nina bagenda. Orang yang sudah senior, pasti ada yang lebih senior lagi. Orang yang junior, pasti ada yang lebih junior lagi. Jadi man bandu kam Moria kami, man bandu kam Moria kami, adi kam enggo senior nandangi permenndu, tentuna lit kang seniorndu, si metuandu, ntah pe orang tua si leben, si tuan asangken kam. Jadi, enda, yang senior itu memiliki senior, dan junior juga memiliki junior lagi. Man kalak si nguda denga, enggo ia erjabu, dia pasti senior bagi mereka yang belum menikah. Enda maksudna. Jadi, pesan enda situhuna perleben ndai singetken man diberu-diberu. Gelah bersih lagu langkahna bagi arusna. La banci ia ncikuraki kalak si deban. Bage pe la banci nagih minem anggur. La ia arus ngajarken si mehuli. Ngajari diberu si nguda denga gelah keleng atena perbulangenna ras anak-anakna. Gelah ngasup ia ngkuasai dirina dingen nggeluh badia. Gelah beluh ia ngaturken jabuna, dingen jadi ndehara si patuh man perbulangenna. Gelah alu bage ise pe la ncikuraki berita si rehna i bas Dibata nari. Kai ertina pesan enda senina ras turang? Maka sekalak diberu, sekalak Moria arus tuhu-tuhu jadi usihen, jadi usihen, subuk nandangi anak-anak i tengah jabu, bage pe sangkep nggeluh keluarga, perpulungen ras i tengah-tengah masyarakat. I tengah-tengah masyarakat. Jadi, i bas kalak Israel pe, sekalak diberu, tah pe nande, semalna ia i rumah. Nande me si mbelinna tanggung jawabna, ras si mbuena waktuna ras anak-anak. Nande mereken pendidikan non formal, menaken kin i bas bertin nari seh dewasa. Jadi enda mbelinna tanggung jawab sekalak nande. Jadi, mari sekalak nande, bagi nina temanta, nande si mereken kedamen. Enda jadi bahan introspeksi, evaluasi diri. Terlebih-lebih i bas umur kategorial Moria enggo 63 tahun. I bas tep-tep tanggal 16 Oktober, iperingeti me hari ulang tahun kategorial Moria GBKP. Jadi, tahun enda, tahun 2020 enda, enggo 63 tahun kategorial Moria i bas GBKP. Ngidah kita, Moria me si mbuena kal muat bagin i bas gerejanta GBKP, dikune gelgel e pe pulung, Moria me si nteremna pulung si muat bagin. Jadi, kekuatan gereja itu sangat besar sekali di kategorial Moria ini. Jadi, selamat ulang tahun lebe man bandu kerina nande kekelengen kami si pe-63 tahunken. Tetap reh ngasupna kam jadi nande si mereken kedamen. Bagin si peteluken. Nggeluhlah rikutken si ngena ate Dibata, maka banci mereken kedamen. Maka banci mereken kedamen. Jadi arah oge ndai pe teridah. Ipersingeti Rasul Paulus maka ngasup diberu e mereken kedamen, kemalemen ate jadi usihen, enggo iturikenna ndai kai si harus ilakoken diberu-diberu. Gelah bersih lagu langkahna, tetap njaga kebadian nggeluh. Bage pe Raja Daud, teridah tuhu-tuhu i jenda keterukun ukur. "O Tuhan, aku la meganjang rukur, la megombang pe." Enda teridah Raja Daud. Jadi enda nggeluh rikutken si ngena ate Dibata. Langa dingen kita ku Daud enda dah kam. Ia sekalak raja. Ia me si ngasup naluken Goliat. Ia me si ngasup mpersadaken bangsa Israel. Luar biasa situhuna prestasi-prestasi si enggo idatken Daud. Tapi nina, "O Tuhan, aku la meganjang rukur." E maka bage ka me pe sekalak pernanden si mereken kedamen, tetaplah meteruk ukur. Tetaplah meteruk ukur. Gelah tuhu-tuhu jabu e pe mereken kemalemen ate. Ndai pe singetken i bas Titus, sekalak ndehara arus patuh man perbulangenna. Adi bas Efesus katakenna, "O kam ndehara, patuhlah man perbulangenndu, bagi perpulungen patuh man Kristus." Kai enda ngatakenca? Sekalak diberu, sekalak ndehara arus ncidahken orat nggeluh si ncidahken kehamaten nandangi perbulangen. Labo kepatuhen enda bagi sekalak anak buah terhadap atasan, tapi kehamaten, kehamaten. Sebab diberu pe i bas bena-benana ijadiken Dibata, ipersadana ras dilaki, jadi penampat. Artinya, seorang perempuan dipersatukan dengan seorang laki-laki dalam pernikahan adalah untuk menjadikan laki-laki itu berwibawa, laki-laki itu bermartabat, laki-laki itu menjadi imam dalam keluarga. Em si icidahken kehamaten ndai. Jadi, i bas Minggu Moria enda, perlebe i bas jabu. Mari, babai jabu enda guna erkemalangen man Tuhan, jadi pasu-pasu man sekelewet. Lit kuoge sada percakapen. Jah ndai nina banna judul renungenna ndai, istri yang bijaksana. Istri yang bijaksana. Jadi tentuna pe ate kami ngatakenca temanta nande si mereken kedamen. Guna banci mbabai jabu nggeluh alu dame, ndehara e pe arus pentar. Lit sada kasus bagenda, ercakap-cakap ndehara ndai ras perbulangen. Jadi reh nina ndeharana, "Saya tidak pernah menolak laki-laki berpoligami." Ue mis, siang ayo perbulangenna. "Wah, hebat itu, Bu," nina perbulangenna. Reh ka nina istrina nda ndeharana, "Saya juga tidak pernah larang kalau seorang suami ingin menikah lagi." Woi, reh siangna ayo perbulangenna ndai. Wah, benar-benar bijak dan taat ini, ibu ini. Jadi maksud ibu yang penting adil, begitu ya, Bu? Nina ka perbulangenna ndai. Reh nina istrinya, "Bukan." "Jadi maksud ibu bagaimana?" "Yang penting bukan suami saya," nina. Enggo lemas mis perbulangenna ndai. Kai ate kami, jadi banna bas pesan percakapen enda ndai, hai ibu-ibu, selamatkanlah, konsentrasilah terhadap keluargamu, terhadap keluargamu. Jadi, si penting kelebe endam man sekalak nande guna mpekena-kena jabunta. Guna mpekena-kena jabunta, jabunta e ndatken kedamen, jabunta e jadi saksi, jabunta e jadi jabu perberita si meriah. Kuga banci sekalak ndehara ras perbulangen sempabu. Sempabu dingen e bas bahasa Karo, hidup harmonis. Tentunya anak-anak pun pastinya akan meneladani apa yang diwariskan oleh ayah dan ibu mereka. Jadi, terpujilah Tuhan, sekali nari kataken kami, selamat hari ulang tahun man bandu nande kekelengen kami Moria GBKP si pe-63 tahunken. Dibata si masu-masu. Jadilah sekalak nande si mbaba, si mereken kedamen. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami. Enggo erlajar kami. Kuga Raja Daud ernalem ia man Tuhan, dame me geluhna. Bage pe enggo erlajar kami. Kuga seharusna sekalak Moria, sekalak nande, mbaba kedamen nandangi anak-anak jabu, sangkep nggeluh keluarga, perpulungen bage pe tengah-tengah masyarakat, pengasupken kerina Moria-Moria Tuhan. Gelah ngasup jadi nande si mereken kedamen. Pasu-pasu kataNdu Tuhan, i bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Asa bancina mari radu ras kita kerina tedis, Marilah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina paksa ras ingan i bas doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata kerna persembahen pengataken bujur, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa." Roma 12 ayat 1a. Tupung kita nehken persembahen, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 385, bagin si pemena. Bengket kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat. Toto kita. Dibata Bapa kami si ni Surga, ngejap kami, Tuhan, maka nggeluh ras Kam datken kami kedamen. Bagi pengakun Raja Daud, i bas ampunNdu kami nggeluh, tetap ijaga kawali Kam, icukupi Kam keperlun geluh kami. Erpalasken si e me reh kami ngataken bujur man baNdu, aloken Kam persembahen kami. Persembahen kebaktin minggu enda, bage pe radu ras persembahen-persembahen anak-anakNdu, persembahen pengataken bujur, persembahen kerja rani, persembahen persepuluhen, bage pe persembahen-persembahen guna dana diakonia, pembangunen sarana, PI, bage pe pembangunen gereja sinodal. Pasu-pasuNdu pe kerina anak-anakNdu si enggo ngendesken persembahen enda, ertambah-tambah rejekina, ertambah-tambah kesangapenna, erkiteken pemasu-masun Tuhan, aloken persembahen kami. Ertoto pe kami secara khusus, Tuhan, kerna program-program pelayanan i tengah-tengah gereja Tuhan GBKP Runggun Kilometer 4 enda. Bujur, Tuhan, i bas paksa-paksa si lepas enda enggo erdalan program-program pelayanan. E maka ku lebe enda pe program-program i bas runggun kami, PJJ sektor, rikut pe kategorial, Tuhan si masu-masusa gelah kerina erdalan alu mehuli. Terlebih-lebih, Tuhan, i bas rencana kami guna ngelakoken rapat koordinasi ras musyawarah ngawan i bas tanggal 24 Oktober enda. Bage pe i bas sura-sura kami lako mulihi pulung i bas rumah pertotonNdu i bas bulan November enda. Tuhan si masu-masu, si pedauh alang abad, si njaga kawali kami kerinana, gelah tuhu-tuhu i bas program-program enda kerina erdalan alu mehuli tama pujin pe man Tuhan. Pasu-pasu kerina serayanNdu, pandita, vikaris, pertua, diaken, rikut ras emeritus kami. Anak-anakNdu pe si jadi pengurus kategorial, Tuhan masu-masusa, terlebih-lebih kategorial Moria si berulang tahun Tuhan si masu-masu i bas 63 tahun enggo pantek kategorial enda, tetap jadi pasu-pasu, subuk i bas jabu, bage pe i bas perpulungen. Nandangi pengurus PJJ sektor pe, Tuhan masu-masusa la ia erleja-leja i bas ngaturken program-program i bas PJJ sektor tengah-tengah gerejandu. Bage pe nandangi kerina ngawan ni perpulungen, Tuhan si meteh kerna kecibalna sekalak-sekalak. Tuhan, jaga kawali Kam kerina perpulungenndu GBKP Runggun kilometer 4 enda, gelah sehat-sehat juah-juahen. Man kekelengen kami si sakit, Tuhan pepalemsa, Lita beru Sitepu, bage pe Johana beru Tarigan, pepalem ia i bas penakitna nari, bage pe dikune lit senina turang kami, si la ibelasken kami gelarna si sakit paksa enda, sempurnaken kesehatenna Tuhan, mekuah atendu. Bage pe dikune lit senina turang kami perpulungenndu si lit i bas kearun ate, kebiaren, ukur gulut, tah kai gia Tuhan. Bahanlah maka ia pe tetap ernalem man bandu saja, maka datna kedamen, kemalemen ate bas Kam lit kap serpang pulah. Ertoto kami Tuhan, nandangi bangsa ras negara kami, bage pe kecibal doni enda, terlebih-lebih masa-masa pandemi enda. Tuhan, meterlah man idatken vaksin, bage pe tambar, gelah banci meter kami pulah i bas masa-masa pandemi enda. Tek kami Tuhan, i bas paksana kerinana mehuli dingen ratur rikutken iakap Tuhan payo. E maka i bas langa erkedungen masa-masa pandemi enda, Tuhan, pegegehi kiniteken kami, pengarapen kami, maka kami ngasup tetap ernalem man bandu saja. Pasu-pasu doni enda, pasu-pasu bangsa ras negara kami, pemerentah kami. Tuhan, Kam si ngkuhisa pemindon pertoton si nisehken kami, aloken persembahen, aloken pertoton kami, sebab reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Asa bancina mari radu ras kita kerina tedis, bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Moria idilo Dibata jadi nande si pentar, ingan tertande man isi jabu. Tetap ukurku, o Tuhan, makeken kepentaren si enggo iberekenNdu man bangku, gelah idah isi jabungku keleng ateNdu i bas diringku. Ergaken dingen totokenlah nande i tengah-tengah jabundu, maka ngasup ia jadi nande ingan tertande. Erpadan kami, Tuhan, ngergai nande kami, sabap Kam kap si reh engkelengi kami i bas nande kami. Sitatang-tatanglah i bas jabu, maka dame geluhndu, erguna me geluhndu i bas gereja ras masyarakat. Erpadan kami, Tuhan, geluh sitatang-tatangen i bas jabu, gelah idah doni enda, maka Kam me pematang jabu kami. Amin. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, sipuji Tuhan ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 350, bagin si pemena. Kelengi kebenaren, pedauhlah si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap. Geluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaren, maka ukur teneng. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan. Ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Mari ras kita ertoto, bagi niajari Tuhan Yesus, ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah kam nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelimbarui Dibata, maka ngasup jadi nande si pentar i tengah-tengah jabu, gereja ras masyarakat, dingen isi jabu notoken ras ngergai Moria. Dalankenlah e, ipengasupna kam alu pasu-pasuna. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa, janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ras mulih kami ngataken bujur man baNdu Bapa, sebab enggo itemanindu kami lako ngelakoken kebaktin kami i bas minggu enda Bapa. Bapa si ni Surga, Kam dage si masu-masu kata si ipeseh pendeta kami, gelah banci tambah-tambah penganken kami kerna kataNdu Bapa. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami kerna liturgis kami, pertua kami. Kam dage tetap si masu-masu ia, Kam dage tetap si mereken kesehatan man bana Bapa, gelah tetap banci idalankenna pelayanan i tengah-tengah gerejaNdu Bapa. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami nandangi pendeta kami Bapa, Kam tetap si mereken kesehatan, Kam tetap si masu-masu ia Bapa, gelah banci tetap idalankenna pelayanan si enggo iberekenNdu man bana Bapa. Bapa si ni Surga, bage pe Nora ras anak i tengah jabu, Kam dage tetap si masu-masusa Bapa, gelah banci ndukung pelayanan si idalanken pendeta kami. Terkhusus bage pe kami ertoto man kami kerina si muat bagin i bas kebaktin minggu enda Bapa. Kam dage tetap si mereken kesehatan man kami. Kam tetap si masu-masu kami, gelah banci tetap ilaksanaken kami pelayanan i tengah-tengah gerejaNdu Bapa. Bapa si ni Surga, sentisik nari sirang mulih kami i bas inganNdu nari, Kam dage si nemani kami ku rumah kami sekalak-sekalak. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus kami ertoto. Amin.